no ces peb cov niam tub mus pem teb, mus ntov txiv tsawb no na. Ces ib tsoom phooj ywg sawv daws, ces caum peb mus seb peb mus ntov puas laib txiv tsawb ntau na. Kuv pab me nyuam coob tiag tiag, tab sis ob tug tsis yog kuv li na, tus me nyuam ntxhais thiab tus me nyuam tub es lub kawm xiav xiav ntawd yog hlob ob tug. Kuv muaj tsib tug ib yam li no thiab, sib luag zos luaj nkaus pab no ntag, tsib tug. Tab sis ob tug me, ob tug me tsis tuaj os, kuv ntshe ko taw kawg ntub dej lwm lauj. Loj tiag lauj. Thiab qhov no, lawv tso kwj liag loj dhau, kwj liag los nyob kev tag li os. Lub loj tiag tiag. Ho peb hnub no lub los los nag, dej loj loj kawg li os lawm. Dej loj loj, lawv cais cais dej los mus ua liaj na. Neb mus diaj tsi na? Txhob mus diaj diaj tej ko, ib ntsis ces mob poob los muab nej tom mas. Tib pab thab ham sib luag los sib luag zos lawm. Kuv ntshaw me ntxhais kawg, tsis muaj me ntxhais na. Tus me ntxhais no yog tij laug thiab niam tij nkawd niag xwb os. Kuv ces muaj tsib tug tub xwb ces kuv tsis muaj me ntxhais, me ntshaw kawg li na. Yug los ntshe coob coob thiab txom txom nyem kawg ces me ntshaw ntxhais ces yug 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 ces tau tsib leeg nkaus. Ces tsim no ces txom nyem kawg. Ab tsi na? Pab no tua noog, tua noog. Cas npaum nkaus li ab tsi no puag nrad, dhia dhia nrad ne. Ib lub saud, ib lub saud yog tsi? Lub saud ces yog kawg yog. Mus tau nqeeb los. Peb tsis tsaug tsaus ntuj lawm. Pab thab ham no mas ua li cov laus hais ua dev mus kev, lom zem tiag tiag li. Pab no ces lom zem heev, tuaj mus teb. Hnub no ces twb lig heev peb mam tuaj mus ntov txiv tsawb xwb na, tsim no twb yog 5 moos, 4 moos tshuav, 4 moos npaim os. Teej txhob sib sib dwb mas mus zoo zoo me. Koj txhob thab plaub na. Koj mus tua ab tsi, ib ntsis peb los tsis laib ho. Txhob pob tiag tiag me nyuam tub na. Ua yog niam yog no. Dej los qaib os. Ua yog ob nyuag lub ntxi pliv xwb. Peb ob peb hnub no tsis muaj dab tsi noj ces kuv coj kuv pab me nyuam no tuaj mus, peb tuaj mus ntov txiv tsawb na. Ntawm no yog tus dej loj ces qhov no yog lawv cais los mus ua kwj liag, cais los mus ua liaj na. Tsis yog cais los mus ua kwj liag os. Ntawm no ces yog lawv tus kwj liag ntawd lawv cais los mus ua liaj hais yuam kev lawm thiab. Ua ntub tas ib ntsis mus nce tsis tau toj mus pem roob lawm. Tsis muaj tsis noj ces coj pab me nyuam no mus ntov txiv tsawb. Ntov txiv tsawb coj los es tsis muaj tsis noj los noj ib leeg ib thooj mov ntxuag txiv tsawb os. Caum caum kuv mus na, caum caum peb cov niam tub mus seb peb mus txog teb muaj txiv tsawb ntau npaum li cas thiab. Ob peb hnub i mas kuv tuaj mus mas txiv tsawb puv puv kawg li na. Txiv tsawb teem thiab txiv tsawb ko ntaj, peb hu txiv tsawb ko ntaj txiv tsawb ngos na. Puv puv ob tug peb tug thiab ces coj kuv pab me nyuam thab ham no tuaj mus ev na. Tuaj mus ev txiv tsawb coj los noj ntxuag mov, coj los xwv siav mam noj. Kiab, koj lub kawm loj loj ces ib ntsis muab rau Ab Teej ev, koj ev Ab Teej lub txog teb na. Tig los no kuv ev koj. Ntxim hlub tshaj, koj npe hu cas no? Maum Kiab. Pab tsi? Peb pem teb. Pab tsi pem teb? Pab txiv tsawb. Pab seb ntsis ev puas tau txiv tsawb yom. Koj muaj tsawg xyoo os? 7 xyoo los? Me nyuam ntxhais muaj 7 xyoo ces wb tuaj mus ev txiv tsawb. Pab, kuv cov me nyuam ces me me xwb los yus khwv khwv thiab txom txom nyem ces yeej muab pha tuaj mus teb mus ev txiv tsawb li no, ev khoom ev nraj li na. Li no xwb os, es nrog kuv mus na, caum caum kuv mus, caum caum peb mus seb peb mus txog pem teb peb zoo li cas. Yog, nce toj tiag tiag, nce plag toj no nto saud ces tav mus tom peb teb. Peb tuaj lig dhau. Hnub no ces chim no ces twb yog 5 moos npaim, peb tseem tuaj mus, peb ntov tau txiv tsawb mas ntshe, peb mas ntshe dhia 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 thiaj txog tsev. Tuaj nrad tuaj mas txog tsev tiag tiag li. Sab tshaj plaws li os. Tsis tuaj los yuav tau tuaj tiag tiag li thiab. Lam tuaj xwb sab kawg nkaus li na. Tsis muaj tsis noj ces ob peb hnub no tsis khoom tuaj li ces nqhis txiv tsawb kawg. Kuv nyiam nyiam noj txiv tsawb kawg li os ces ob peb hnub no tsis khoom tuaj ev li ces tsis tau txiv tsawb noj li. Nyob hauv nruab npaj nruab moos ces koj nqhis los nim no yuav ho rho nyiaj mus yuav vij puav tom tab laj los noj. Nyob deb deb nroog ces yus tsis muaj ces yus tsis tau noj li na. Ces yus tau cog yus thiaj li tau noj xwb. Nto plaws lawm. Nto plaws saum qhov tiaj lawm. Ces tav no tod ces tshwm teb tod na. Tuaj deb kawg nkaus. Tuaj nram tsev tuaj rau qhov no ces yog 1 xuab moos. Peb tuaj thaum 4 moos ces peb tuaj ces ua dab tsi plev kuv. Chim no ces twb yog 5 moos ces peb mus ntov tau txiv tsawb tej tag ces ntshe yuav yog ntawm 6 moos, 6 moos tawm, 5 moos tawm tes. Xiam hlwb dhau lawm, 1 moos tawm yuav txog 6 moos ntawd peb mam tau mus tsev. Tiam sis mus ces nqis hav xwb ces mus nrhiav ntsia ib pliag ces txog lawm. Tej zaum 6 moos tawm xwb ces peb txog nram tsev thiab os. Hnub no ces tsis khoom li, hnub no pes kho kho kwj liag los txog ces mus li ces mam li tau tuaj. Hmoob mas hlib nceb heev tiag tiag. Seb, tej no ces yog Hmoob hlib nceb xwb os. Hmoob mas hlib nceb looj qhua ntxeev tag. Peb ua teb thiab. Ub, ces hnub no ces nyuam qhuav tuaj hlib hnub no. Nyuam qhuav tuaj hlib puas tas xwb os. Ua teb thiab ces tsis khoom tuaj hlib nceb li os lawm. Tam sim no es cov nceb paus ntshiv thiab cov nceb qe av nceb paus ntshiv ntawd na, nws muag nqis li os. Tam sim no ces ib lus 1 kis lus no yog 90 phav mus ham ib xeem kij na. Tab sis neeg yos heev ces nws tsis muaj. Ob yog ntua teb lawm, qab tiag tiag xwb na. Tuaj txog lawm. Ces no yog kab tsib, txiv tsawb, no peb lub lawj taub. Peb lub lawj taub thaum ub mas peb sau tau ib lawj taub ntawm no na. Saib peb lub tsev teb, peb tej khaub hlab qub ub no khuam pawg lug. Txiv tsawb zoo zoo kawg. Mus saib pem no seb. Sab tshaj plaws. Tau noj puv puv kawg na. Cov no yog tsawb ngos. Ob, tawm no mas puv tshaj plaws thiab loj tshaj plaws li. Twb yuav pib daj os. Wb daim teb ces wb muab cog tauj, tauj zoo tshaj plaws, tej tsob tauj mas loj tiag tiag. Cas tsis nqa liag mus pem koj Teej? Nqa los nqa liag me. Tuaj txog pem teb mas ntuj kho siab tshaj plaws li os. Tauj dub kuj ntau npaum. Cov no kuv cog tauj dub ntau ntau mas tauj dub ntau tshaj plaws. Cov no yog tshuaj qaib, tshuaj rau qaib noj na. Cov no yog kab tsib, phab no ces yog tauj dub tag nrho. Cov kuv tau txhawv thiab. Ob, tsob liab no puv puv thiab los. Cov saum no yog tsob liab na. Tsob liab no loj kawg thiab, tiam sis nws ua ntxuam tsis tshua ntau. Ab, txhob nphav nphav kuv mas. Nws yim hais mas yim muab luag tej diaj li tiag. Tsob liab zoo nkauj tshaj plaws, tsis tau noj dua tsob liab li os. Xyoo no ces nyuam qhuav cog tau ob peb tsob thiab os. Tsob no, tsob no, tsob nram no kuj yog tsob liab thiab tsob no thiab. Tsob no twb txhawv na, tsob no kuj yog tsob liab thiab. Voj puas yog? Voj ob tsob nkaus sav. Tsob ntawd tsis tshua tau puv cia li vau. Ib ntsis peb mam muab tsa peb muab txheem rau. Tsob no ces, tsob no puv puv ces nws vau. Hnyav dhau yav kav me cas, yav kav me me txhawv tau tus tsawb loj dhau ces vau. Tus no vau lawm muab txheem puas zoo os. Nej txhob nce mas. Kuv twb koj mus nqa liag tuaj ne. Koj txhob tos Nuj os. Nuj tsis mus nqa li os. Ces tsis tsawb rau. Muab ntov tau pawg lug no na, tej txuam loj tiag tiag. Txuam mas tsis tsawb loj tiag tiag. Tsis tsawb luaj nkaus li, cov tsis tsawb suav lawv cog cog ib na, loj tshaj plaws. Thaij no zoo nkaus cav pom tsis tshua loj tab sis mas tej ntxuam tej ntxuam mas loj tshaj plaws li lawm. Ua yog dav daws li. Tej ntxuam loj loj thiab tej lub loj tshaj plaws. Loj zoo nkauj tiag tiag. No yog ob tau na, ob tau ntau tiag tiag seb muab nog seb peb ib leeg ev peb plaub ntxuam. Ces xyov li lauj, es mus ntov tus twg ntxiv los xyov muab nog cia nog tag seb, nog tag seb puas txaus ev. Tsis txaus ev ces mam mus ntov ib tau ntxiv. Tus es kuv muab ntov vau tom no, tus tom no ces siav siav nas muab noj tag, tshuav plhaub. Tus no, tus no ntev ntev peb tsis tuaj, nas muab noj tag, du lug tsis seev li, tshuav peb lub, ib lub ib ya ib lub ib ya xwb. Dab rhuv nas muab noj tag li os. Hais lauj, ev tau, ev los tau tauj dub lawm. Ua neb mus muab rab hlau hauv, muab rab hlau hauv peb ho nqa mus teb. Mus muab kiag los es koj qhov rooj rau mas. Ab tsi nyob ntawm lub hnab ntawd. Tauj dub, no tauj dub ntau coj pem noj nram tsev tsis muaj tauj dub noj li. Koj lub hnab. Nkaj koj li puas hnav hnyav? Tsis hnyav ntsis kiab mus tsis tau ces koj mam pab kiab ev ib ntxuam. Tag tsev lawm, tsim no ces twb 6 moos tawm, 5 moos tawm, 5 moos tawm. Xa ib maum khib na kuv. Tsev lawm. Hnub mas los koj tsij heev, nws liag mus kiab ev. Koj txoj hlua kawm es ntev heev pob. Lam ev los. Es ib leeg ib nram, ib leeg ib nram ces nqis hav los mus tsev. Nuj, tos ev qhov zaub qab zib ntawm ko. De lawm ib teg zaub qab zib ntawm ko thiab, de lawm ib teg puag nram, ib nram thiab. Tiag, ib leeg ev ob ntxuam, ib leeg ev ob ntxuam tsis tsawg. Kuv ev plaub ntxuam, ho pab no ib leeg ob ntxuam, ib leeg ob ntxuam, hnav hnav xwb. Tsis tsawg, tej tauv loj ces tej ntxuam loj kawg nkaus li na. Es lub kawm khib sab. Pab no mus ua kev zawv mus. Ua yog ua tom tsis pem thiab lauj. Ua ces tom no npem xwb, kav tsij mus tsuag tsuag. Es kawm ua ntwg ua nrees ua dwb daws los mus tsev, kho siab tiag tiag. Tsim no ces kab quaj zom zaws yuav tsaus ntuj na, 5 moos tawm, twb 5 moos kheeb os. Es kuv coj coj nej tuaj li no xwb, peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo nawb.